guys, moi aro dikhai dibole ase notun jinis. Etu slab te kinika light wiring fitting hoi pipe te, etu dikhai dibole bhabna ase. Etia light wire tu tai khan fitting hua ase. Sabi, buga lagai na pipe tu. Etu te kinika light wire niche te pra lagai na ahibo. Etu tu niche te jai ase, tai khan tu beam tu, pipe beam tu. Etu beam niche te tate box rakhibo, wiring box. Tate pra, etu pra phataibo koi ase, etu pra. Etu spring ase etu, sabi, spring. Etu te yate wire bandibo, yate bi bandi kena etu tani kena etu loi jabo koi ase. Opor te pra etu daba te pra. Enia na etu tani kena wire tu pura light wire tu etu te, etu pra loi jai kena pura passing hoina box box te pura ahi jabo connection tu. Enia koi ase. Etu karne bishi bhal ase ekta tarika. Apni khan bi enika lagai lobole mon hoile etu idea ase, sobse best etu spring ase. Aro tai khan la saman ase, enika, enia side bi lage moikhan, band wala bi. Aro etu box bi ase. Etu hoile tu light karne ase, etu box hoile tu. Etu la hoile tu fan karne ase, etu hoile tu. Fan la tu yate middle te loha ase, iron rod ase yate. Etu te fan tu hang kuribo. Etu karne yate iron rod lagai na ase. Etu fan la tu olop alag ase, tai la system tu. Etu ase. Etu iso blade. Iso blade chutu hoine, ekdum cute hoine. Etu pra kati ase fitting. Etu tu aji dikhi ase moi. Ekdum bhal ase. To yate kinika light tu connect kure etu bi ekdum bhal pra dikhi ase. Ekdum khushi paise tai khan. Aro next video te moi ekdum bhal wala aro latest aro khobor dibo, sai thakibi. Yate ses kuri di ase moi.